Siumut naalakkersuisooqatigiinniit tallimanngormat anivoq. Atassulli naalakkersuisooqatigiinniiginnassanersoq suli aalajangiiffigineqanngilaq. Taanna maannakkut suli eqqartorneqarpoq, killiffimmillu suli aalajangersimasumik maannakkumut oqaatigisinnaanngilara. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta ataasinngornermi Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput, Atassut Folketingimi ilaasortaatitaqarusupput sassartitatillu tallimanngormat saqqummiuppaat. Atassulli naalakkersuisooqatigiinniiginnassanersut qinersisoqareerpat aatsaat aalajangiiffigissavaat. Issiaviikissalaartut piginiaannarlugit issianiaannarluta Siumut issiassanngilaq. Siumut naalakkersuisooqatigiinniit tallimanngormat anivoq. Atassulli naalakkersuisooqatigiinniiginnassanersut suli inaarutaasumik aalajangiiffigineqanngilaq. Apeqquterujussuaq taanna maannakkut suli eqqartorneqarpoq, killiffimmillu suli aalajangersimasumik maannakkumut oqaatigisinnaanngilara qanoq ingerlariaqqissanerluta. Sooruna? Peqqutigalugu maannakkumut oqaloqatigiinnermi suli, siulersuisut oqaloqatigereernerini piumasarigamikku aamma oqaloqatigiinneqqittariaqartugut Naalakkersuisut siulittaasuanni. Inuit Ataqatigiit Demokraatillu naalakkersuisuutitaasa Folketingimut qineqqusaarnerat Atassummit isornartorsiorneqarpoq. Soorlu aamma tamanna ilaatigut pissutigalugu Siumut naalakkersuisooqataajunnaartut. Inatsisartut naalakkersuisullu pillugit Inatsisartut inatsisaat unioqqutinneqarnersoq paasiniarlugu Aqqalu C. Jeremiassen qinersinerup misilinneqarnissaanut ataatsimiititaliamut allagaqarpoq Inatsisartunilu inatsisilerituumit akissutisilluni. Akissutisiakka aamma naammagisimaarlugit tiguakka, naak immaqa isummatsinnut uniutilaarsinnaagaluartut naalakkersuisut taamani qineqqusaarneranut tunngatillugu. Taakku tusaatissatut tigullugit allattoornartumik oqaannarsinnaavugut Inatsisit Ataanimi inuugatta. Taava inatsisinik unioqqutitsisoqarsimanngilaq. Maannakkummuugallartoq. Aap, qinigaassaguni taakku namminneq aatsaat aalajangiiffigineqarumaarput, tassanngaanniit aatsaat suliaq ingerlanneqarsinnaalissaaq, soorlu eqqartuussinermi taamaattartoq ajortuliorsimagaluaruttaluunniit eqqartuussisut naammassitsinnagu pisuusuuneq ajorpugut. Siumut naalakkersuisooqatigiinniit aninerani partiit naalakkersuisooqatigiinnut tunuliaqutaasut tassaalerput Demokraatit, Inuit Ataqatigiit kiisalu Atassut. Atassut marlunnik Inatsisartuni ilaasortaatitaqarput. Atassutip siulersuisui tallimanngormat ataatsimiinneranni qanoq aalajangertoqarnersoq siulittaasoq aperineqarami ima akivoq. Maannakkut killiffik eqqarsaatigalugu qineqqusaarneq ingerlaleruttorpoq Folketingimut qinersisoqarnissaanut. Tassungalu nukiat atorneqarallarnissaat maannakkut kissaatigigallarparput, taamaattumillu aalajangernissamut aap piffissaqarumaarpugut, uani maannakkut nukiat atorsinnaasagut partiitut angisoorsuunnginnata killeqaramik nukigullu atorluarusuppugut Folketingimut qinersisoqarnissaanut ingerlallualereermat tamanna. Taassumalu kingorna erseqqinnerusumik aalajangernissarput aalajangiupparput. Atassummiit naalakkersuisooqatigiinnarnissamut suut piumasaqaatigissavisigit? Taakku maannakkumut ataqqeqatigiinnerup aaqqanut suli nammineq pigigallassuagut, aamma anillatsinnissaa kissaatigikkallarpagut. Ataatsimoorfissatsinni ingerlanissatsinni. Naalakkersuisut siulittaasuat ulluni qaninnerni oqaloqatiginissaa naatsorsuutigaa. Oqaloqatigeqqissagukku oqaasissaq immaqa taasinnaagallarpoq, pingaarneruvoq qinersinissap tungaanut ulapputut ukua ingerlanneqarnissaat. Aamma taakkua naalakkersuisut suliassaarlutik maannakkut ingerlakkaat, ajunngilaq ingerlanniaallartikkit, uagut maannakkut Folketingimut qinersisoqarnissaanut suliassagut ingerlakkatsigu. Folketingimut marsip 24-ani qinersisoqassaaq. Kalaallit Rangersinik taallugit aalisartut piniartullu sinerissami nakkutilleeqataasalernissaat Siumup Folketingimut qineqqusaarutaasa ilagaat. Siunnersuulli Naleqqamiit siusinnerusukkut saqqummiunneqarmat Siumumiit ilalerneqarsimanngitsoq Naleqqap siulittaasua oqarpoq. Kalaallit sinerissami nakkutilleeqataasalernissaanik 2023-mi Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinneranni Naleqqap illuatungiliuttutut isumaliutissiisummi saqqummiussaqarnera Siumumiit ilalerneqanngeriarluni maanna qaqeqqinneqarmat piukkunnartut Naleqqap siulittaasuata nuannaarutigiinnarsinnaanerarpaa. Qangali tapersersimasinnaagaluarpaat nuannaarutigiinnarpara massakkut kiisami immaqa tassunga sangujartulermata. Siumup Folketingimut qinigassanngortitaata Ane Lone Baggerip Kalaallit Rangers pillugu siunnersuutaa pillugu pingasunngormat ilaatigut ima saqqummiussivoq. Malaatiinnarlugu oqarsinnaanngilanga imanna akissarsiaqassapput, imanna tuuffeqassapput, kisianni isumaqatiginninniutigineqassooq akilerneqartassapput pinngitsoornatik suliamut pingaarutilipilorujussuarmik nunatsinnut tunngassutilimmik suliaqassammata. Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinneranni USA-p Danmarkillu illersornissamut isumaqatigiissutaat 2023-mili oqaluuserineqartoq Pele Broberg nassuiaavoq. Taamani Naleqqap siunnersuutaa Greenland Rangers maanna Siumup Kalaallit Rangersimik taallugu qineqqusaarutigigaa taanna aamma oqarpoq. Naleqqap siunnersuutiginikuusaa ersarissorujorujussuarmik saqqummiunnikuusarput tassaagaluartoq nunatsinni nakkutilliineq kalaallit uatsinnut aallaavigaluta danskit akilersugaannik tassami sakkutooqarneq nakkutilliinerlu akisussaaffigamikku. Kalaallit sinerissami nakkutilleeqataasalernissaanik siunnersuut kingullermik Folketingimut qinersisoqarnerani 2022-mi Siumup aamma qineqqusaarutigisimasaa maanna qineqqusaarutigeqqikkitsik taamatullu Naleraq illuatungilerlugu Ane Lone Bagger oqarpoq. Ja, 2020-mi issittulermusaanneq annertusiartortillugu aamma killeqarfitta nakkutigineqarnera annertusiartorpoq. Taamaattumik apeqqut pingaarutilipilorujussuaq aamma massakkut Folketingimut qaqipparput, naak kingullermik Folketingimut qinersisoqarnissaanut Siumuminngaanniit qaqissimagaluarlutigu. Apeqqulli pingaaruteqaqimmat Ane Lone Baggerip partiilersuutariaqanngissoraa. Taava oqarpoq, tassa massakkut allanngortippallaarnera Siumuminngaanniit ilissi qineqqusaarutigigissi. Taanna qanoq akissutissaqartippiuk? Nuannaarutigiinnassavara tamatta, pisariaqarpoq tamatta partiit kinaagaluarnersugut killeqarfitta nakkutigineqarnissaat annertusiartorneranik suleqataanissarput. Taamaattumik Siumuminngaanniit apeqqut taanna Folketingimut kingullermik qaqissinnarlutigu aamma massakkut Folketingimut qineqqusaarnermut qaqeqqipparput. USA-p nunatsinnut kimigiiserfiginninnerani nunat avannarliit Canadalu nunatsinnut Danmarkimullu tapersersuimmata danskit ministeriunerata Mette Frederiksenip qujaffigai. Canadap, Norgep, Finlandip, Sverigep, Islandillu naalakkersuisuisa siuttui peqatigalugit Oslomi tusagassiortunik ippassaq sapaammi katersortitsinermi Mette Frederiksen qujassuteqarpoq. Greenland and Denmark. We have had a Kunngeqarfimmi Danmarkimi, Kalaallit Nunaanni Danmarkimilu ikiorneqarnitsinnut qujamasoqaanga. USA-miit USA-milu præsidentimit akuerineqarsinnaanngitsumik tatineqarpugut, ministeriuneq oqarpoq. Kalaallit Nunaanni innuttaasunut piffissaq ilungersunangaarsimasoq Mette Frederiksenip ilanngullugu oqaatigaa, ikinngutigilluakkanillu tapersersorneqarsimaneq nuannaarutigalugu. Canadap ministeriunerata Mark Carneyp Davosimi oqalugiarnermini Amerikamiut nunarsuarmi aaqqissuussinerata aserorsimaneranik oqarnera uissuumititsinera Mette Frederiksenip erseqqissarpaa. It is for the people of Greenland and Denmark to decide. Canadap Danmarki Kalaallit Nunaallu tapersersoraat, Mark Carneyp taamani aamma oqaatigaa. Davosimi oqalugiaativit oqaaseqarfigineqarneratut suleqatit akornanni aatsaat taama isumaliutiginnittoqartigisoq tusarnikuusorinngilara, Mette Frederiksenip Mark Carney saallugu oqarfigaa. Nunarsuarmi aaqqissuussatoqqami piujunnaarsimasumi qaninnerusumik ataqatigiilertariaqarpugut. Tamanna piuleqqissagunanngilaq, taamaattumik nutaamik pilersitsisariaqarpugut, Frederiksen oqarpoq. Illersornissaq, isumannaatsuuneq akiuusinnaassuserlu pillugit nunat arfinillit suleqatigiinnerulernissamik isumaqatigiissuteqarput. Arctic Winter Games naammassilluinnaqqammerpoq. Tullissaa ukiut marluk qaangiuppata, pinani ukiut pingasut qaangiuppata aatsaat ingerlanneqassasoq, sumilu ingerlanneqassanersoq suli aalajangerneqanngilaq. Arctic Winter Games Issittumi timersornermi unammiuaarnerit annersaat 1970-imi aallarnerneqarmalli Ileqqoq naapertorlugu ukiut allortarlugit unammiuaarfiusarpoq. Ileqqorli ukiualunni allaanerussaaq. Arctic Winter Gamesimik aaqqissuussineq suliassarujussuuvoq. Ukiullu marluk qaangiuppata piareersimanissaq ajornakusoortoq paasigatsigu Arctic Winter Games 2029-mi tulliani pissasoq aalajangiupparput. 2032-mi ingerlanneqaqqissalluni. Arctic Winter Gamesimi nunat tamalaat ataatsimiititaliaanni præsidenti John Rodda nassuiaavoq. Ukrainemi sorsunneq tamatumunnga pissutaavoq. Ruslandimi nunap immikkoortui sorsunneq pissutigalugu Arctic Winter Gamesimut peqataasinnaanngillat. Arctic Winter Games tulliuttoq Ruslandimi illoqarfimmi Jamalimi pisussaagaluarpoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut, eqqaasitsissutigisinnaavarput Folketingimut qinigassanngortittunik qineqqusaartitsineq TV-kkut raatiukkullu toqqaannartoq arfineq-pingasunut aallartissammat. Isiginnaarluarisi unnussiorluarisilu.